Bonjour bei Miersch TV. D'Wahlen sinn also gelaf a mir wëssen, wien déi 15 Leit sinn, déi déi nächst 6 Joer d'Geschécker vun Ärer Gemeng leeden. Vun dëser Plaz aus nach eng Kéier all den Gewielten eis häerzlech Félicitatiounen an eng glécklech Hand a Merci awer och all deenen, déi net gewielt goufen, fir hiert Engagement an ech si mer sécher, och si kënnen sech op der enger oder anerer Plaz abréngen. Haut kucke mer bei Miersch TV op zwee gréisser Projeten zréck, déi an de leschte Joren realiséiert, respektiv ugefaange goufen. Zum engen ass dat d'Rue Grande-Duchesse Charlotte, déi jo ganz nei gemaach gouf. Déi éischt Iddi a Pläng loungen 2008 um Dësch, 2013 goufen déi iwwerschafft an de Projet ausgeschriwwen an elo, nach eng Kéier 10 Joer méi spéit, ass déi Strooss dann endlech fäerdeg an ageweit. An déi nei Strooss huet dann och direkt en neien, ganz prominenten Awunner kritt, an zwar de Superjhemp. Eng Statu vun eisem Nationalheld gouf zu Éieren vu sengem Zeechner, dem Roger Leiner, virum Café Schaack opgeriicht an direkt 3 Ministeren, dorënner de Premier, wollten de Moment net verpassen, wann dat grousst Duch fält an de Superjhemp endlech doheem ass. Superhuman strength, I'll be here to save the day Yeah, if you need me, you just gotta call my name I'll be ready for the battle, any dragons I will slay I've got a power that will never fade away I'm superhuman. 18 Méint hunn d'Aarbecht gedauert, déi am September 2018 ugefaangen hunn. Grousse Merci un d'Betriber, un d'Ponts et Chaussées, déi de Chantier geleet hunn. Grousse Merci och un d'Betriber aus der Strooss fir hiert Gedold. Den Invest vun där Strooss huet zwou an eng hallef Millioun kascht. Firwat de Jemp, also de Superjhemp, vun hei aus der Mëtt vum Land ass, kann nëmmen dorunner leien, dat heen alles vun hei am Bléck hat. Egal a wat fir eng Himmelsrichtung heen gekuckt huet. Dat eenzeg wat wichteg war, ass a bleift, op den Detail vun der Saach an de Bléck kënnt een hunn. Dëst Monument ass keng Figur vun der klassescher Schafung. Et ass eng Form fir d'éischt aus dem Bicher geschnëtzt an dono a Bronz gegoss. Ech muss zouginn, datt et e technesch e ganz komplex a schwéier Prozess war. Déi Bicher goufen fir bal eng Joer gesammelt, recycléiert an nei ëmgesat. Nëmmen déi, déi fir de Recycling geduecht waren. Also Buch fir Buch goufen se zesummegesat an spéider skulptéiert. Genau wéi e Wuert oder e Bild kann eis Imaginatioun sculptéiert. Et brauch vill Bicher, vill Geschichten, fir är eegen Geschicht ze kreéieren. E Buch baséiert op eng aner Bicher. Roger war am Fong dee Brudder, deen ech ni hat. Hie war mäin Alter Ego. Hie war, wann ech e Saz ugefaangen huet, huet hien e fäerdeg gemaach. An dat 30 Joer laang. 30 Joer laang sëtze mer zesummen zu Walfer an zu Contern. Ech hunn d'Leit ënnerhalen mat menge Connerien an hien huet gezeechent an sech onheemlech opgereegt, wann ech him Bicher eriwwergereecht hunn. An ech hunn him dann awer gläichzäiteg mat mengem Bic op säin Hiem gemoolt. An dat Hiem, dat huet en nach doheem, dat ass précieusement, ech mengen, oder vläicht ass et souguer am CNL. Ech weess et net. Ech wor zu Conter, ech wor zu Walfer, Dir wort ëmmer do. Si woren ëmmer e bëssen un hirer, op hirer Bänk, ech weess net, ob Der nach d'Bild hutt, bësse wéi déi zwee vun der Muppets-Show. Si hunn alles beschass, wat laanscht gaang ass. An dann hu se gemoolt a geschriwwen, hu se gemoolt a geschriwwen an 't huet een dunn d'Albumen och gehal. Ech wëll Iech e grousse Merci soen a fir d'éischt als Superjhemps-Frënd, well Dir wäert deen een oder aneren d'Fro stellen, Wat mécht e Premierminister, eng Kulturministesch, eng Finanzministesch hei fir d'Aweiung vun enger Statue a vun enger Strooss? Ech muss Iech soen, datt, wann ech am Regierungsrot gefrot hätt a gesot hätt, datt d'Aweiung vun enger Superjhemp-Statue hei gemaach géif ginn, hätt Der e Risiko gehat, datt Der 14 Ministeren hei gehat hätt. Et gehéiert zu eiser Traditioun an ech muss Iech soen, ech si mam Superjhemp gewuess. De Superjhemp markéiert net nëmmen duerch d'Bicher, vill Leit hunn en och réischt entdeckt am Kino zum Beispill. An wéi et elo schonn ugeklongen ass, et ass eppes wat iwwerall am Alldag eis begleet, wou mer heiansdo mol guer net méi wëssen, mee et ass wierklech en Deel vum Lëtzebuerger Patrimoine, niewent dem Fait, datt et natierlech en Deel vun der Lëtzebuerger Buchgeschicht ass. An dofir ass déi richteg Plaz fir de Superjhemp ze veréiwegen, natierlech Miersch mam Literaturarchiv, wou ganz séier nom Doud vum Roger Leiner och de Fong vum Roger Leiner hikoum, fir deen Dossier konnt opgeschafft ginn an soumat och d'Dier opgemaach ginn ass, dass am Literaturarchiv och eng Plaz fir d'BD konnt kommen. An esou kann ech et nëmmen begréissen, dass hei am Zentrum vum Buch zu Lëtzebuerg natierlech och déi Statu hir Plaz fënnt. Hien ass en Deel, en Deel vun der Lëtzebuerger Kultur, deen éiweg bleift an deen ni wäert vergiessen. An ech mengen, méi e schéinen Hommage kann een him net maachen, wéi dann dat do dann, dat a Bronze gegosse Vermächtnis vun eisem Pabeierheld. Soen Iech Merci. Eng wierklech flott an emotional Aweiung vun der Rue Grande-Duchesse Charlotte mam Superjhemp, deen an der Tëschenzäit bestëmmt schonn op Honnerten, wann net Dausenden Fotoen drop ass. Eriwwer dann bei eng aner Aweiung, oder besser gesot e Grondsteen, dee geluecht gouf, an zwar dee vum Centre scolaire Mersch, een Häerzensprojet, wéi de Buergermeeschter Michel Malherbe et genannt huet. Am Zentrum vu Miersch entsteet bis d'Rentrée 2026, 2027 en neit Schoulgebai fir 440 Kanner. 't war mat engem Rekordbudget vun 52 Milliounen Euro gerechent ginn. Mëttlerweil dierft dat Gebai awer ëm déi 60 Millioune kaschten an et ass domadder deen deierste Projet, dee jee am Mierscher Gemengerot gestëmmt gouf. De Bau vun enger Schoul ass vun senger Symbolik wäitaus wéi méi wéi nëmmen 4 grouss Betonsmaueren. Mam Bau vun engem Schoulgebai ënnersträicht d'Politik de Wonsch, Mündeg Bierger ze kréien. Et setzt een d'Jalonen, fir dass déi jonk Generatioun an déi, déi no eis kommen, hir Talenter kënnen developpéieren, sech kënne Wëssen uneegnen an, wat villäicht dat Wichtegst ass, d'sozial Kompetenzen developpéieren. Alles mam Zil, fir dat se dono mat zwee Féiss am Liewe stinn. Als Mënsch mat anere Mënschen interagéieren an dee Beruff kënnen ausüben, dee se sech wënschen. Dat Ganzt, dat gëtt eng Aula, déi iwwer zwee Stäck, iwwer dräi Stäck op ass. Um Niveau Rez-de-chaussée ass dann d'Entréessituatioun an dann hutt Der eng Aula mat Gradin, wou sämtlech Aktivitéite vun der Schoul kënne stattfannen, Theater, Concerten a sou Saachen. Um Niveau Rez-de-chaussée sënn 6 Grupperaim virgesinn fir Aktivitéiten, Fuerscheraum zum Beispill hu mer mat de Schoulmeestercomité ofgemaach an lauter esou Geschichten. Op de Stäck uewendriwwer sënn dann zwee Flilleken déi kommen, déi all Kéiers 10 Klassesäll an 3 Grupperaim zwëschent de Klassesäll hunn. Dat heescht do kommen hei 20 Klasseraim ran. An dann maache mer eng Verbindung zwëschent deem schouleschen Niveau, dee elo hei nei gebaut gëtt, mat dem Niveau vun der Maison Relais, déi dohanne steet, datt do eng Interaktivitéit ka stattfannen zwëschent deenen zwee Gebaier. Ouni Grondsteen fänkt kee Bau un an ass vu grousser Wichtegkeet, well en domat den Ufank vun enger Rees markéiert, déi eis schlussendlech zu engem beandrockende Gebai féiert. Mir leeën de Grondsteen fir e Gebai fir d'Vermëttlung vu Wëssen, fir e Gebai wou Frëndschaften entstinn, Fir e Gebai, wou Wäerter vermëttelt ginn, wou Spiichten an Anekdoten entstinn. Fir e Gebai, wou Frëndlechkeet, Empathie, Ausdauer, Gedold a Geschéck gefrot sinn. An da wëll ech och hei soen, dem deene Leit vum Veräinshaus e ganz, ganz grouse Merci, dat si eis den Terrain ginn hunn. Et war en Tosch. An dat mir hinnen dann an der Contrepartie och hei dee Volumen hei vun 300 Meter carré, ech soen dat ronn ongeféier aus dem Kapp, dat mer dat hei zesumme kënne maachen. An ech soen och, de Veräinshaus huet eis och ëmmer virun, vun un datt ech Politik maachen, ëmmer och gehollef, der Gemeng gehollef, well mer dee Sall do gebraucht hunn. Do si ganz, ganz vill Aktivitéite geschitt. An et ass mer och net baang, dat dat wäert och an Zukunft esou goen. An dofir sinn ech och frou a stolz, datt mer dat hei zesumme gemeet hunn. Et gëtt keng besser Zukunftsinvestitioun, wéi an d'Käpp an d'Häerzer vun eise Kanner z'investéieren. Dofir all meng Komplimenter an e grousse Merci. A fir ofzeschléissen kucke mer dann nach op puer Manifestatiounen, déi deemnächst sinn. Zum Beispill schonn dëse Weekend, dann ass nämlech de Schlassmaart zu Pëtten. E Sonndeg, 18 Juni tëscht 10 an 6 Auer ass e groussen Konscht an Hobbymaart, organiséiert vun den Duerfsieschter vu Miesdref, Pëtten an Essen. Nieft dem Maart gëtt et awer och e flotten Animatiounsprogramm fir Grouss a Kleng. A vun deem Schlassmaart, do kënnt der dann nach op d'Summerfest am Mierscher Kannerduerf fueren. Do gëtt de 55. Gebuertsdag gefeiert an och do ass et ëmmer derwäert fir laanscht ze goen. An dann hu mer nach zwou ganz ënnerschiddlech Manifestatiounen fir Samschdes den éischte Juli. Um hallwer 8 ass een Uergelconcert mam Paul Kayser an der Mierscher Kierch, organiséiert vun den Uergelfrënn Miersch, an an der Sportshal um Krounebierg heescht et vun 7 Auer owes un Groussen Kino bei der Turngala vum Mierscher Turnveräin. Bei der enger oder anerer Manifestatioun wäert mer och mat der Kamera sécher dobäi sinn. An der Emissioun Enn Juni kucke mer awer mol nach op d'Haupeschbléiser am Mierscher Park an op de Stärentour vun de Mierscher Schoulkanner zeréck. Bis dohinner bleift gesond a monter, Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.